silkihúfan upp af annari Stefán kóngur. Kóngafólk, aðalsfólk, óðalsfólk og... Ó, en sætt, rumpuliðið líka. Það fór voða eitthvað illa í mig að fá ekki sent boðskort. Það vildi þig enginn. Vildi? Ó, en pínlu upp á koma. Ég var að vona að það hefði bara verið yfirsjón. Nú, en sé svo, er best að harska sér. Og þér eruð ekki reiðar í þar ágæti? Ó, nei, í þar hátign. Og svo ljóst sé að ég ber engan kala, menn ég líka færa fram gjöf handa barninu. Hlustu vel, öll sömul. Sannlega mun prinsessan vaxa að þokka og fegurð. Augast einn allra er þekkjana. En fyrr en sól er sest á 16. amalisdaginn skal hún stinga sig á snældu og deyja. Ó, nei! Grípið flagðið! Farið frá, fífl!